Thessalonikate nihna a lian 2. Sanggamte aw, i Topa Jesu Khrist hong pai nading le ama kianga eite hong khop nading tawh kisai-in Topa ni hong tung khin zo hi, ci-a a kigenkholhna pawlkhat ahi zongin, thu kigen sawn ahih keh ko kiang pan hi a kici laikhakte hang ahi zongin, na linglawng na patauh loh nadingun kong thum hi. Lam khat peuhpeuh ah kuamah na kikhemsak kei un. Ahang in lehdona piangin siatna a kisehsa thukham palsatna mipa hong kilat matengin tua ni hong tung lo ding hi. Amah in Pasian a kici na khempeuh ahih keh a kibia khempeuh langdo dinga, Pasian biakinnpi sungah kikoihin amah le amah kitawisangin amah le amah Pasian kici-in a kitangko hi. Note tawh i omkhawm lai-a kong genzel hih thute phawk nawn lo na hi uh hiam? A hun liana a kilak theih nadingin amah bangin dal hiam cih tu-in na thei uh hi. Ahang in thukham neih lohna in a simthama a neih vangliatna in a nasep pan zo hi. Ahi hangin tu-a amah a dalpa a kilakkhiat masiah amah in tua bangin a kham lailai ding hi. Tua tak ciangin thukham nei lopa hong kilang dinga, Topa Jesu in a kam pana a hu tawh amah zothalin ama hong paina a thupina in amah a susia ding hi. Thukham nei lopa hong paina ahih leh na lamdang lim le a lamdang khemte tawh a kilak Satan nasepna tawh kizui hi a, a mangthang dingte a khem gitlohna namkimin hong pai ding hi. Amaute in thutak it ding le a kihotkhiat ding a nial manun a mangthang uh hi. Hih thu hangin amaute in zuauthu a up nadingun Pasian in a vanglian lampialsakna a puak hi. Tua in thutak um lo a, gitlohna nuam a sate khempeuh a mawhpaih nading ahi hi. Ahi hangin Topa in hong it sanggamte aw, a cilin Pasian in kha siansuahna, nasepna tungtawn le thutak upna tungtawna hotkhiat nadingin note hong teel manin Pasian tungah lungdam ka koh den ding mah uh ahi hi. I Topa Jesu Khrist minthanna na ngah theih nadingun amah in note hih ka gen uh lungdamna thu tungtawnin hong sam zo hi. Tua ahih tak ciangin sanggamte aw, kammal tawh ahi zongin, laikhak tawh ahi zongin, no tunga kong puak sawn uh thuhilhnate lenin kiptakin ding un. Eite hong itin ama hehpihna hanga tawntung hanthawnna le lametna pha hong pia i Topa Jesu Khrist mahmah le i Pa Pasian in na lungtang uh hong hanthawnin a hoih na gamtatnate uh le a hoih na pauna teng uh ah hong thakhauhsak ta hen.